Ganizirani usiku womwe mphepo sikuwomba mwachizolowezi, koma ikuyimba ngati chinyama chaukali chomwe chafuna kumenya nkhondo. Kumwamba kwadzaza ndi mitambo yakuda, ndipo mvula ikugwa mopanda chifundo ngati kuti dziko likulirira okha. Mzinda wokongola wa New Orleans, womwe nthawi zambiri umadzaza ndi nyimbo, chisangalalo ndi moyo, tsopano wakhala chete, osati chifukwa cha bata, koma chifukwa cha mantha. Anthu akuyang'ana kumwamba ndi maso odzaza ndi nkhawa. Ena akuthamanga kufunafuna malo otetezeka, ena akunyamula ana awo osadziwa komwe akupita, koma akungoyesera kupulumuka. Ena akungokhala mnyumba zawo, akupemphera kuti mwina zonse zitha bwino. Koma mkati mwa mphepo yomwe ikuyandikira, palibe chisoni, palibe kuleza mtima, ndi mphamvu yokha yosamvera munthu aliyense. Mphindi zikudusa, mphepo ikukulirakulira, ndipo mwadzidzidzi phokoso lalikulu limamveka ngati dziko likugawanika pakati. Madzi ayamba kulowa m'misewu, kenako m'manyumba, kenako m'mitima ya anthu. Zomwe zinali m'mizinda ziyamba kusanduka nyanja, zomwe zinali m'nyumba ziyamba kusanduka zinyalala, zomwe zinali moyo ziyamba kusanduka nkhondo yopulumuka. Pa tsiku limenelo anthu sanali kungothawa mphepo yokha, anali kuthawa tsoka lomwe silinali ndi malire. Anthu anali kulira, kupempha thandizo, ena akugwirana manja ndi abale awo, ena akuwasiya mwamphamvu chifukwa chosowa njira. Imeneyi sinali nkhani ya chilengedwe chokha, inali nkhani ya anthu omwe ankayesera kupulumuka pakati pa mdima waukulu. Iyi ndi nkhani ya tsiku lomwe lidzakhala mu mbiri kwamuyaya, tsiku lomwe lidasonyeza mphamvu ya chilengedwe komanso kufoka kwa munthu, tsiku lomwe linasiya mabala osachira mu mitima ya anthu ambiri. Mu chaka cha 2005, dziko la America linakumana ndi imodzi mwa tsoka lochititsa mantha kwambiri lomwe silingayiwalike: mphepo ya mkuntho ya mphamvu yosaneneka, madzi ochuluka kuposa momwe anthu ankaganizira, ndi kulephera kwa chitetezo cha anthu zinapangisa kuti mzinda wodziwika bwino wa New Orleans usanduke malo achisoni ndi misonzi. Iyi si nkhani ya mphepo yokha, koma nkhani ya moyo, imfa ndi kulimbana kwa anthu omwe anali pakati pa tsoka lalikulu. Hurricane Katrina inayamba ngati mphepo wamba ku Atlantic Ocean, koma pamene inkayenda inakula kukhala Category 5 hurricane, imodzi mwa ma hurricane amphamvu kwambiri mu mbiri. Mphepo inali kuthamanga kwambiri kupitirira 280 km per hour, ndipo inali ndi mphamvu yowononga chilichonse chimene chinayima patsogolo pake. Pamene inkayandikira ku Gulf Coast, anthu ambiri analandira chenjezo, koma si onse amene anatha kuthawa. Ena analibe ndalama, ena sanakhulupirire kuti tsoka lingakhale lalikulu chonchi. Pa tsiku limene Katrina inagunda, zinachitika zosayembekezeka. Madzi anaswa ma levees, kapena kuti makoma oteteza madzi. Izi zinapangisa kuti 80% ya mzinda wa New Orleans imire m'madzi. Nyumba zinagwa kapena kumizidwa, magalimoto ananyamulidwa ngati zoseweretsa. Anthu anathamangira pa madenga a nyumba kupempha thandizo. Ena anakhala masiku angapo popanda chakudya kapena madzi oyera. M'malo monga Superdome, anthu ma 1000 anathawira kumeneko kufunafuna chitetezo, koma zinthu zinakhala zovuta. Kusowa kwa chakudya, ukhondo ochepa ndi mantha anali paliponse. Tsokali linapha anthu opitirira 1800, ndipo ena ambiri sanapezeke. Ena anamwalira chifukwa cha madzi, ena chifukwa cha njala, ndipo ena chifukwa chosowa thandizo la chipatala pa nthawi yake. Mabanja ambiri anasiyanisidwa, ana anataya makolo awo, ndipo anthu ambiri anasowa zonse zomwe anali nazo: nyumba, ntchito ndi moyo wawo wakale. Chimodzi mwa zinthu zomwe zinakwiyitsa anthu ambiri ndi kuchedwa kwa thandizo. Ngakhale kuti dziko la America ndi lamphamvu, anthu ambiri anadikira masiku ambiri kuti apeze thandizo. Chakudya chinachedwa kufika, madokotala anali ochepa, anthu anali kuvutika pa madenga pa manyumba akuyembekezera kupulumutsidwa. Izi zinapangisa kuti anthu ambiri ayambe kufunsa kuti, kodi dziko lingakhale lamphamvu bwanji koma kulephera kuthandiza anthu ake pa nthawi yovuta? Ngakhale pambuyo poti madzi achepa mphamvu, mavuto sanathe. Anthu ma 1000 anasowa malo okhala, ena sanabwererenso ku New Orleans. Chuma cha mzinda chinawonongeka kwambiri. Anthu ambiri anakhala ndi nkhawa ndi mantha kwa nthawi yayitali. Kukonzanso mzinda kunatenga zaka zambiri, ndipo mpaka lero anthu ena akukumbukira tsiku limenelo ngati tsiku lomwe moyo wawo unasinthiratu. Tsokali linaphunzitsa dziko lonse zinthu zofunika kwambiri: kufunika kukhala ndi dongosolo lolimba la chitetezo, kufunika kuchita mwachangu pakathandizo, kusamalira anthu osauka omwe nthawi zambiri amakhala pa chiopsezo chachikulu. Koma pa chifukwa cha kuchedwa kwa thandizo pa nkhani ya Hurricane Katrina, boma la United States linavomereza kuti panali zolakwa ndi kuchedwa kwa thandizo, ndipo linapereka zifukwa zingapo zomwe zinachititsa zimenezi. Zimene boma linanena pa kuchedwa kwa thandizo: chinthu choyamba, kusokonekera kwa kulumikizana, kapena kuti communication breakdown. Boma linati manetiweki a foni ndi marediyo anawonongeka, mabungwe osiyanasiyana sanali kulumikizana bwino. Izi zinapangisa kuti uthenga wa mmene zinthu zilili ufike mochedwa. Chinthu chachiwiri, kuwonongeka kwa misewu ndi mayendedwe. Mphepo ndi madzi zinawononga misewu ndi maepoti ena. Zimenezi zinapangisa kuti magalimoto athandizo, chakudya ndi madokotala asafike mwachangu ku New Orleans. Chinthu cha namba 3, kusakonzekera mokwanira, kapena kuti lack of preparedness. Ngakhale kuti ma hurricane amadziwika ku America, boma linavomereza kuti sanakonzekere tsoka lalikulu chonchi. Dongosolo la emergency silinali lokonzekera kuthana ndi vuto lalikulu chotere. Izi zinapangisa kusokonekera pa nthawi yomwe thandizo liyenera kufika mwachangu. Ndipo chinthu chachinayi, kusamvana pakati pa mabungwe, imene amayiti federal, state, local. Panali kusamvana pakati pa boma lalikulu la federal government komanso boma la state limene ndi la Louisiana ndi oyang'anira mizinda. Aliyense ankayembekezera wina kuti ayambe kuchitapo kanthu, zomwe zinachedwetsa thandizo. Chinthu cha namba 5, kulephera kwa bungwe la FEMA. Bungwe la Federal Emergency Management Agency, limene mwachidule amangoti FEMA, linadzudzulidwa kwambiri chifukwa chakuchedwa kutumiza thandizo, kusowa kwa dongosolo labwino, kusagwira ntchito mwachangu. Boma linavomereza kuti FEMA sinali yokonzeka pa tsoka lalikulu ngati ili. Zimene zinatsatira pambuyo pake: pambuyo pa tsokali, boma linayamba kusintha malamulo a emergency. FEMA idakonzedwanso ndi kulimbikitsidwa. Mapulani atsopano a disaster amene amakhuza preparedness kapena kukonzekera anayambisidwa. Ngakhale boma linapereka zifukwa, anthu ambiri sanakhutire. Ena ananena kuti izi si zifukwa zokwanira, anthu anamwalira chifukwa chakuchedwa kwa thandizo la boma. Nthawi imadusa, madzi amachoka, nyumba zimamangidwanso, ndipo mzinda umayamba kubwerera pang'ono-pang'ono kumoyo. Koma funso limakhala limodzi: kuti anthu omwe anakumana ndi tsoka limenelo anabwereradi kumoyo wawo wakale? Chifukwa choona ndi chakuti zinthu zina sizimangokonzanso ndi nthawi. Mabala ena sali mthupi, ali mu mtima. Mawu a anthu ambiri omwe analira usiku umenewo akumveka mpaka lero m'maganizo mwa iwo omwe anapulumuka. Ana omwe anataya makolo awo akukula ndi mafunso osayankhika. Makolo omwe anataya ana awo akukhala ndi chisoni chosatha. Anthu omwe anaona zonse zikutha m'maso mwawo akukumbukira tsiku limenelo ngati loto loyipa lomwe silikutha mmutu mwawo. Koma pakati pa mdima umenewo panalinso kuwala. Panalinso anthu omwe anathandiza anzawo, omwe anapereka zomwe anali nazo ngakhale zinali zochepa. Panalinso mphamvu ya umunthu yomwe imasonyeza kuti ngakhale tsoka likakhale lalikulu bwanji, mtima wa munthu ungakhalebe wolimba. Nkhani siyokhuza tsoka lokha, ndi chikumbutso, chikumbutso chakuti moyo ndi osavuta kusintha, chikumbutso chakuti zomwe tili nazo lero zingasinthe mawa, ndipo koposa zonse, chikumbutso chakuti mu nthawi ya mdima zimene timachita zimasonyeza kuti ndife ndani. Pamene tikutseka nkhaniyi, funso limodzi likusala: kodi ife ngati tingakumane ndi tsoka lotere, tingachite chiyani? Kodi tingathandize? Kodi tingathandize ndani? Kodi tingakhale ndani pa nthawi imeneyi? Chifukwa nthawi zina tsoka limabwera osachenjeza, koma yankho limachokera mwa ife. Ndipo pamenepo nkhani simangotha, imangoyamba kukhala phunziro lomwe lidzakhala nafe moyo wathu wonse. Pitirizani kuonera komanso kusatira mavidiyo zosiyanasiyana pano pa Samawita, ndipo tipitiriza kukupatsirani nkhani zabwino komanso zokoma ndi zophunzitsa. Kuvidiyo mtsiku lero mudali ndine wanu wanu wa nthawi zonse, Mike.